Горнай Бэрдьигэстээҕэр республика күнүгэр анаммыт тэрээһин киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Манна Саха автономиятын 100 сылыгар анаммыт оһуохай 700-тан тахса киһини түмтэ. Сүр көтөҕүллэр, уруйдуур айхаллыыр тэрээһиҥҥэ Роман Дмитриев сырытта. Бу курдук сахалыы таҥастаах дьон сэлэлээн хаамыыларыттан Республика күнэ Бэрдьигэстээххэ саҕаланна. Горнай улууһун уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэгин аҕа баһылыктара салайыылаах колонна киин уулуссалар устун автономияны төрүттэспит улуу байдардын мэтириэттэрин тутан уруйдаан-айхаллаан хаамтылар. Биһиги нэһилиэкпит инфраструктурата сылын аайы хайдан иһэр. Ол курдук благоустройство өттүнэн олор буолуохха элбэх баараҕай тутуулаах дьиэлэр, суолбут испит асфальтанан социальнай объектар былаан быһыытынан тутулла тураллар. Манна түгэнинэн туһанаммыт правительствоҕа, Ил Дархаммытыгар, ону кытта улууспут салалтатыгар барҕа махталбытын биллэрэбит. Бу күн статистика эйгэтигэр уонна улууска сибээс сайдыытыгар өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит Дария Капитоноваҕа, ону тэҥэ Николай Борисовка, Бэрдьиэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо ааттар иҥэрилиннилэр. Саха сирин Ил Дархана бырабыыталыстыбата бигэргэппит уурааҕынан доруобуйаларынан хааччахтаах биэс киһиэхэ дьиэнэн хааччыйыы социальнай төлөбүрүн туоһу суруга туттарылынна. Онон тустаах дьоҥҥо бу күн икки төгүл үөрүүлээх буолла. Горнай улууһа дьоно-сэргэтэ бу республика 100 сыллаах үбүлүөйүн туолар 100 сылын тухары биир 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 бииргэ буолан үлэлээммит кэллибит. Биһигиттэн Горнай улууһун дьонуттан, сэргэттэн, Горнай сириттэн-уотуттан үгүс элбэх үлэһит киһи культура, искусство, техника араас, онтон да атын араас эйгэҕэ үлэлээн-хамнаан республика сайдыытын туруорсан кэллилэр. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан, нэһилиэк киин болуоссатыгар тэрилтэ кэлэктииптэрэ олохтоохторо 100 сыыпараны таһааран күргүөмүнэн оһуохайга эргийдилэр. Манна сэттэ сүүстэн тахса киһи илии-илииттэн ылыста, биир санааҕа уйдарда. Саха кута көтөҕүлүннэ, саха норуота сомоҕолосто. Иилии эргийии или түстээтэ. Сааскы ыраас халлааҥҥа саргылыы, сырдык санаалаах саха таптыыр оонньуутун саҕалаатахпыт буолуохтун. Бу холобур 100 сыл иһигэр бу Саха сирин дьоно-сэргэтэ олоххо-дьаһаҕа тубуста. Бу манна махтаныах тустаахпыт убайдарбытыгар уонна оттон Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевичка. Саха ыччата өрөгөйө сөр түөҕэ, кэскиллэрэ кэҥиэҕэ диэн туран Бу үөрүүлээх күнүнэн үөрэ-көтө эҕэрдэлээтэҕим буоллун! Маны таһынан Бэрдьиэстээх нэһилиэгин тэрилтэлэрин холбоһуктаах алта хамаандатын икки ардыгар оһуохайга күрэс буолла. Манна оһуохайы этии, кынат буолбут дьон сахалыы таҥастара, тэтимҥэ сөпкө хаамыы, маассабас сыаналанна. Оһуохайы таһынан төрүт дойдуга таптал тыллара этилиннэ, ырыалара дуорайда. Күн устата ыытыллыбыт тэрээһиннэр чэрчилэринэн Бэрдьиэстээх кыраайы үөрэтэр музейыгар Улууска түмэл тэриллиитигэр кылааттаах краевед, учуутал Михаил Ефимович Тимофеев сырдык аата үөрүүлээх быһыыга иҥэрилиннэ. Бу курдук Горнай бэрдьиэстээхтэрэ өрө көтөҕүллэн туран республика өрөгөйдөөх күнүн бэлиэтээтилэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.